Kagak ada angin juga ora itu. Duh, orang lewat meriah. Orang ada yang lewat apa di bocah? Nah, kebetulan. Cang sini, Cang. Apa ini? Lu mau kemana? Mau biasa sih mau ngecap. Ngomong-ngomong, seneng banget rumahnya. Gua lagi meriang ini. Oh, meriang. Cuman mau beli obat, gua punya duit. Terus hubungannya sama gua apa ini? Gua mau jual sepatu sama lu. Ya, buset. Kali ada. Ada. Sepatu yang mana? Sepatu yang mana? Kalau gua ambil dulu. Buru-buru. Mau mancang ini. Ini sepatunya. Ini sepatu yang kemarin gua colong ya? Iya itu. Lagian foto orang mau comot baik. Mau lepas berapa emang? Lagi itu gue beli tuh pego. Gue jual sepeda. Gue mau beli obat ini. Gocap lah, gocap ya. Meriang. Gocap, gocap lah. Ya, tambahin apa? Gocap, udah nih gocap lah. Buat masang sisanya nih. Ya udah dah kalau begitu. Ini bener ya? Ya. Awas lo bohong nih. Jelek. Makasih nih, ya. Ya, ya. Lumayan juga tuh. Sepatu gue kejual buat beli obat. Dingin bener ini. Tujuh. Si Bang, Ya. Siapa tuh orang? Tuh mukanya mirip sama gua. Siapa ya? Ah, udah amat ah. Buat satu kondangan. Wih, weh, santai. Iya nih, Cang. Dari mana? Biasa kita habis muter-muter kampung patroli. Udah kayak sih. Iya dong. Ngapain lu? Larang Kopi, kiri, larang kiri. rokok. Ya, boleh minta kita juga. Payah lah. Baru punya duit. Sepatu kayak gua kenal tuh tadi punya Bang Juling. Lo kenapa dicolong? Eh deh, parah bener. Gua ikutin dah. Menjala ikan, ikannya di jalan di tengah muara. Setiap hari mencari makan, makannya dicari menjual suara. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica. Apa lah? Ini si Juling lah. Sian dia mau berobat. Ngecak dulu, ngecak. Ngecak dulu. Nyari nomor cantik lagi. HP Legend. Pas bener sepatunya taruh di situ tuh, kebetulan gua colong nih. Tang lu, sepatu itu colong tang lu. Ini saya kok siapa ya gua? Bingung ini jadinya. Terus gua lihat Zair. Nah, biasa HP si bro. Lu bujuk buset. Sepatu gua kemana? Ini buset baru tinggal rebahan bentaran sepatu hilang. Wah, ora aman nih kampung. Bujuk buset. Cari dulu, cari, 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 cari ah. Waduh, tinggal bentar doang gua kok hilang gua mah. Solin wadah. Assalamualaikum. Bang Juling. Bang Juling. Lama amat Bang Juling. Eh deh, udah kebelet juga ini. Aduh, ah, gua kabur dah, Bang Juling. Siapa tadi manggil-manggil? Getok rumah kenceng banget orang yang engka ini. Sepatu balik lagi. Sepatu kan gue jual sama si Icang. Siapa yang nganterin ya? Geda-gedor ketahuan orangnya. Sepatu kemana ya? Baru beli lagi buat besok itu. Bukan amat sepatu jalan dewek. Oh. Jadi lu Ling, sepatu di sini lagi nih. Lah, ini gue juga orang tahu nih sepatu nambah dewek di sini. Lah ini kan gue udah beli, Ling, lu mah parah amat diambil lagi. Sepatu terbang li ya, bisa kemari. Orang mungkin lah, sepatu bisa kesini lagi. Parah. Gue dari dalam gue kalian getok-getok tadi. Orangnya mau rada. Gue sepatu di situ dah. Kalian mau ikhlas ngejual jangan dijual lah. Ikhlas, ini juga masih ada, gue beli obat. Bang, nih orangnya bang nih, pelakunya yang nyolong sepatu nih bang. Nih sepatunya nih. Apaan nyolong? Ini sepatu emang gue yang ngejual, duitnya buat beli obat. Lah, awak jadi gua lagi lo yang mau goyang nyolong ini. sepatu gua. Gue pikir lu nyolong sepatu. Ya. Ini gue bayarin Bang Juling. Ah, orang jadi bang saya, orang jadi. Mai, duit saya balikin nih. Ora, sama udah pengen lah. Baru gue mau beli obat. Ora pengen. Warung ini. Lo, gimana sih Cang lu? Lo yang gimana? Ah, lu. Ya, buset. Nih, gara-gara lu nih, gua ora jadi beli obat nih. Duit gua diambil lagi. Sekarang nih sepatu, lu bayarin nih. Buruan, bayarin. Bro. Lah, kok saya yang bayarin bang? Badan gua meriang ini. Nih. Duit cuma segitu tuh. Lah, Ya, sama banget gini juga nih. yang adanya segitu saya. Udah, turun lu. Gua mau taruh. Bayar. Deh. Niat gua kan mau nolong, kenapa gua yang timpan sial? Deh. Menjalani.